Kedamtang penang an aningkan pen raki ahormu kepon lapen kecho atum aphan raikom saikhi atum kenep nang asai klempondet aphi ta kevirji kalisi aphi-ong nangbat-ong asonsi thekpon longbomlang. Athe raikom saikhi atum nonpu an sitame nepponbomlang. Lasonthotsi kedamtang Thirepo chiklo niphai thomkep arni lethot sitame Khatkhati Police Station angkang Khatkhati raikom saikhi atum ahin pen Karagaon along kiri ketarlip asai dengponlo. Bangso ahut inut truck along pen honthe meme kangri ahormu longponlo. Birta kelongpon atengke ihum kedambom a-truck aphan raikom saikhi atum khangdunsi kiri tarlip asai dengponlo. Kekhangdun chek a-truck number lake AS01 JC 8941 Nagaland ahin pen kevang ahutsi raikom saikhi atum khangdunlo. Truck along kakuruk asai kedengbom ahut hom krephli longponlo. Kelongpon hom krephli along pen kadokave lin throk ra gram pharo pho ra ingkoi ra throk morphine longponlo. Kelongpon morphine hithi along kadokave kuti krehini an anam longji pusi thanpon. Bangso asai along kacherapdun abangphu Manipur Senapati District along kedo Chesual Paragoda arong amekar Deliram Demal asopo Krishna Demal aphan raikom saikhi atum nep ingnangpon cheklo. Bangso asai kedeng ahut Khatkhati Police Station Officer in Charge Surya Kumar Bora kejapon along Sub Inspector Jiwan Saikia, Karagaon Outpost in Charge Imran Hussain pen danglok raikom saikhi atum cherap chetodunlo. Raikom saikhi arideng kachingnang chek abangphu aphan police station along anpondetsi non amat karju patertok asai dengbomlang. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.